De Prix Solaire Luxembourgeois, eng Auszeechnung net just fir innovativ Solarprojeten, mee och aner innovativ Projeten am Domaine vun der Energietransitioun hei am Land. Wat kanns de eis doriwwer verzielen? Majo, de Solarpräis gëtt vun Eurosolar Lëtzebuerg organiséiert, zesumme mam Ekonomieministère, dem Ëmweltministère, der Fédération du Génie Technique, der Klima-Agence an dem OAIDE, dem Ordre des Architectes et des Ingénieurs Conseil. Am Ufank hu mir deen all Joer verginn an zënter 2019 vergi mer de Präis all zwee Joer. An deen éischte Solarpräis iwwerens, dee goung un d'Gemeng Pëtsch 2003. Et kënnen awer hei net nëmme Gemenge gewannen, mee och Privatleit, Entreprisen, Kooperativen oder Associatiounen, déi innovativ Solarléisungen ëmgesat hunn. Wéi ginn d'Laureaten dann ausgewielt? Ma et gi verschidde Kategorien, wéi zum Beispill Privathaiser oder Betriber, awer och d'Kategorie vun Institutiounen, de Gemengen. Eng nei Kategorie, dat ass déi vun de Renovatiounen. Gëtt och déi innovativ Solarprojeten, fir Konzepter, kreativ Uwendunge vun der Solarenergie, erneierbar Energien bis bei de Stockage, Gemeinschaftsprojeten, kollektiv Initiative wéi zum Beispill Energiekooperativen, Energiecommunities. Ee Jury, dee kuckt sech all d'Kandidaturen un an bestëmmt dann d'Lauréaten. D'Krittäre si virun allem de Projeten hire positiven Impakt op d'Energietransitioun, net just technesch innovativ, mee och gesellschaftlech. De Solarpräis ass eng Unerkennung an een Usporn. D'Zeremonie ass de 16 Oktober a fir méi Informatiounen kënnt Dir bei eis op www.eurosolar.lu kucken. Erneierbar Energië méi bekannt ze maachen, dat ass eist Zil. Abonéier dech hei a bleif um neiste Stand.